IFM News. Lokal. Saan nakakumontray ti renewable source nga mabalbalin kat saan ko'y palubos ang maipatakder daytoy iti taaw. Daytoy kinagbali na takder ni Mayor Crescente Garcia iti ili ti Burgos. Mainaig iti kalikagom ti buhawin da amang establisar iti offshore windmill. Saan nga umanamong iti Mayor agsipod ta makita na adakkel ang makaapektar daytoy karagiti mangalapa. Nagruna kat iti baybay ti kangrunaan a pagsapulan dagiti umili. Kunana, posible ang madadaol dagiti coral reef, matay dagiti ikana kat agtinag ang maawanan ti pagsapulan dagiti mangalapa. Consultant iti buhawin ket naibagami dagiti concern. Iti rason ko no kasano tayo apo nga diti may ikari, may commit nga awan iti ma-damage awan epekto na iti kabaybayan tayo. Nang nangruna ket dito kabaybayan tayo ti ili nga Burgos ket is a means of livelihood ti kaadwan. So we have the sewage, with the fish and dumapay. Ket adapay dito rare nga sewage tayo dito gamit apo nga paggugusto met apo presidente. Ket no mabalin na ket hang iso iti makontaminatan kadigiti let's say oil kanda dumapay nga mangperdi kastamet nga jakayat kumamot nga maperdi iti corals tayo namin dito iti pagtubtubuan ti seaweeds and at the same time isumat ti pagpanganan iti lamas tayo. So digiti apo iti reklamo hangko nga upusen iti panakaadda kadigiti renewable energy nga dakla kumakayat nga agyan iti taaw iti baybay tada di dito amon anat ti impact na iti panagbiag dagiti taga Burgos ken kastapay iti kabangibang nga lugar apo. Imuna na naidasar daytoy iti Junta Provincial ngam kasapulan paya maadala na laing ti offshore windmill tapno saan ang maatiwan dagiti kattao. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.